pab coj nej mus saib peb ua hauj lwm noj tshoob na. Hnub no ces phua los nram ub los na. Tab tom ua phua qaub, xyaw paj tsawb. Tab tias. Nej cov ko dab tsi na, cov ko puas noj tau na? Noj tuag. No lom neeg, tus poj noj tuag no kab ua qees os. Ua puas qaub na. Niam txiv qaub, txiv qaub to nqeeb na. Qaub to nqeeb na. No ua cov xyaw paj tsawb, paj tsawb qaub. Cov no ces npaj ua tos lawv qhua los na. Nag lawv qhua lawm ces hnub no lawv qhua los ces kaj ntug mam noj thiab mog na. Tab sis hnub no hauj lwm tos qhua rov qab los nram ub los. Saib lawv ua nqaij. Cas koj nyuam qhuav tawm xwb na? Nag hmo tawm cas tsis yog koj tseem tshee tshee. Tsuas yog koj tuaj xwb, txhawj koj tsis tuaj. Tab tom ua nqaij. Nim no yuav mus tos lawv puag nram txiv lawv no na. Thaij no ntej rau nej xwb ib ntsis. Lawv los mam thaij, mam rov qab thaij ntxiv na. Coj nej mus saib hauv tsev. No yog sab tom tsev mov na. No yog tom tsev mov lawm. Ces ib ntsis lawv los txog rau mam rov qab thaij rau nej, rov qab thaij tshooj qhov no rau nej saib. No yog ntshav. Cov ntshav no, cov ntshav no yog ntshav tsis yog ntshav tuaj, cov no ntshav tuag xwb. Yog ib zam ntshav tuag a, tuaj yog. Kuv xav tias ntshe khob khob no ces ntshav tuag no. Yog tuaj no na, ntshav no. Ntshav tuaj, ntshav ciaj tsis yog ntshav tuag. Ces ib sim lawv los rau mam rov qab thaij rau nej na, ib sim lawv los mam rov qab thaij tshooj. Peb saib no xwb. Zaum no mus tos tau lawv los lawm na. No ces los txog ntawm no ces muaj dej thiab, dej kuj huv siab thiab kuj los txog qhov no. Ces ob tug los Hmoob yuav coj peb noj ib qho su tso peb mam li ho mus tsev na cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Peb noj me ntsis su ntawm no tso cia peb yuav mus tsev, tshuav tsis deb tsis ze thiab peb twb mus txog tsev thiab los. Ces peb noj me ntsis su ntawm no tso peb yuav Peb noj su tag no tso peb mam ho sawv kev rau mus lawm tsev na. Cov phooj ywg, peb saib li no xwb, no kuv coj peb, kuv tsis nrog nej sib tham, kuv coj peb mus saib tus txhua tus thiab peb cov yuav mus noj mov. Lub sij hawm peb yuav noj mov tam sim no na. Yog txhua tus nrog peb noj mov ua ke na. Kom tsheb los los tsheb no zam tau tsheb no thiab uas. Dab tshawb dab tiag tiag thaum no tsheb mus yuav. Qhov no tsheb los mus txhob tau ces txhob ntshai tsis tshua tau npaib no. Lawv lub peb kawg. Tod yog ntawm no kwv tij li ces peb tsav mov tom no, tom no, kuv no noj mas yog, ces nej coj kuv thiab peb mus noj tom no, ces nej coj mus pw tom no noj thiab qab thiab, tsis tas los thiaj zam tau kev tsheb thiab, tsam peb ho nyob ze ze kev ces tsheb ho lawj peb thiab yom tsoom phooj ywg os. Nej tsav tom no peb noj ua ke na. Los txog no ces los peb pua ntawm no noj ntawm no na. Noj los pua kiag ntawm no ntag. Pua kiag qhov no ntag. Pua qhov no ces noj na. Nej sawv daws los tom no peb noj mov na. Txhob tab mus na, tsav kiag los peb noj mov kiag ntawm no. Los tsuag tsuag mas poob siab li. Los kiag na, tsuag tsuag tsis los ua noj ntag. Kuv kuaj no pliag yog mas mus txog tsev mas hais lus mus cov lus yog nkeb rau no ne. Kuv tsis paub hais, kuv lam paub. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus peb tab tom tsis yog tias xav noj es tau noj no, yog kev yog cai, nyob rau peb Hmoob neej txoj kev cai uas peb poj cov no yawm coj ua ib txwm coj li no. Ces tsis yog hais tias yog txhua tus na, es nej pom Niam tais tsis txais, tsis tshee nkawd los yog niam tais tsis txais na. Muab tus Hmoob los peb tug xwb hos. Nej muaj ib tug poj nam puas yog? Ua li tsob peev hos. Peb cov tshua li naiv na tsis tshua mas. Ces ho peb nag peb cov Hmoob coob qaib twb tsis de lub phau qaib na no. Lub qab muag na ho yawg. Lub ko cia nyob tsev ko tsis kub. Noj tiag ne. Ab los noj mov mas. Tus nkauj nyab thiab tus hluas noj mov tom no ne. Tsis tsuag. Kuj yog zaum kawg uas yus tau noj khaub kib li no thiab no. Rau qhov tias mus ua tshoob ces cov kwv tij laus neeg los sis cov neeg phooj lawv yeej muab li no rau yus noj na. Tiam sis thaum yus noj li no tas lawm ces tom qab ntawd yus muaj mus noj lawm xwb, yus tsis tau noj na. Ob nti xwb, yog nplua mis ob nti os. Tsis xyuas, tsis xyuas. Nej puas hu maiv tim tsheb tau? Nej cov tag kis ntse haus kiag na. Peb nti os, nej leej peb nti na. Muab rau txiv tswj. Nej tias peb, nej peb tus laus nej tsis paub tau, yuav muab nej kaum lub xeev cuam muab tseg thab pom tawm no. Lawv cab tes no puas yog? Thu los mov tag ko tub. Yeej tsis qab, yog tsis qab, yog haus rooj me xwb, rooj me tsis thooj nyob rau los. Cov tsuav txhob qab ntsev kiag xwb. Peb xib no tseem. Tsis no ces peb noj tsaus, ces kuv ho yuav tsav tsheb los, kev thaij lawv caij tsheb los na. Cov phooj ywg nej txhua tus nrog kuv thiab peb mus nyob tom ncauj ke no saib lawv caij tsheb los. Es kuv mus ua ntej tom ncauj ke lawm na. Kuv nyob tom no tos nej, kuv thaij rau nej caij tsheb tom no los na. Tam sim no ces kuv los txog ntawm ncauj ke no na, es lawv tab tom los tod los kuv yuav thaij rau nej saib na. Ob tug no yog ob tug mej koob los ua ntej, tus tub thiab tus nyab, tus ua luag thiab tus phij laj, ob cov qhua xa nra tab tom los npoj ntws li no, uas npais npais lom zem ntws li no na. Zaum no ces tshuav kuv xwb ces kuv caum lawv qab tam sim no lawm na. Ntawm no zaum no peb los txog rau hauv tsev lawm, yog li ntawd nyob rau peb txoj kev kab tshab kev kaum, ces ob tug mej koob los txog tsev yuav tau hais ib zaj qhib roog. Yog li tus yuav hais lub roog tam sim no ces yog tus tau hais zaj qhib roog hauv tsev lawm na. Ces nws yog tus mej koob, nws yog tus tub nyob sab nraud, ho tus nyob sab rov tom lub kaum rau sab tod ces yog tus lwm mej koob, nws yog tus kwv tij hauv tsev no na. Ces nyob rau tus lub tsheb puag ces yog tus lwm mej koob, tus lub kaum ces yog tus tuam mej koob na. Ces ywg sawv daws, nrog kuv sib tham sib tham thiaj meej no rau nej paub xwb. Thiab tsis tas li ntawd, tus ua lub kawm tam sim no ces yog tus phij laj, tus uas hnov lub tsho dawb, tsho dawb ntawd no yog tus tub uas muaj nyiaj hnub no, kuv coj nej los thiab tshaj tawm khub rau nej xwb, es nej mam li saib ntawd nej mam pom nej mam paub ne. Coj nej peb mus saib lawv hais zaj qhib roog na. Tus no yog tus niam tais ntsuab, tus pem toj no yog tus ua luag, tus peb tus tub ua tsev hnub no na, tus ua vauv los hnub no na, yog tus no na. Ho tus phij laj yog tus no ev lub kawm na. Ob tug tuam meej koob thiab lwm meej koob. Tshuav peb tseem xav kuaj nej os. Lawv yog no lawv ntse dhau lawm, lawv tsis tshua nyiam no na. Lawv coj nej mus saib cov khoom xwb. Lawv kuj thauj khoom ntau heev thiab os, plaub lub phav tiag. Khoom kuj tsis yog tsawg thiab, ntau tshaj plaws na. Tsis nquag li os. Yog mas tsis nquag li, tsis nug, lub kua pem kiag os. Peb Hmoob nyob rau Nyab Laj qaum teb nyob hauv lub xeev Lais Tsaus, lub hiam Txheeb Hu xav tas ngas vam zos los lwm dej. Hnub no yog ib hnub tshiab uas peb mus xaus tshoob los na. Mus xaus tshoob los lawm, yog li ntawd lub sij hawm thaum lawv mus xaus tshoob los no ces yuav tau los hais zaj qhib roog li no na sawv daws. Mus txog nram niam tais txiv los yuav tau hais ib zaj qhib roog nrad thiab. Rov los txog hauv tsev los yuav tau hais ib zaj qhib roog hauv tsev thiab no na. Tus ris lub tsheeb tiam no yog tus lwm meej koob hauv tsev no na. Ho tus nqa lub kaus tod yog tus tuam meej koob na. Ces kuv yuav coj nej los peb mus mloog lawv hais zaj. Sij hawm yuav hnov yau zog los sawv daws txhob xav li cas rau kuv thiab na. Ob tug nyob hauv tsev no, tus hnav tsho dawb no yog tus tuam kab, tus nyob hauv tsev sab hauv tsev yog tus tuam kab na. Tus hnav lub tsho liab uas nyob ntawm ze ib sab qhov rooj pom tsis tag no na. Tus hnav tsho liab ntawm no yog tus ywj kab hauv tsev no na. Lawv los txog, muaj ib lub tsheb maiv os, tsheb dab tsi tuaj rau tom no thiab. Coj nej peb tsis caum saib lawv lawm, peb mus saib lub tsheb tom no thiab. No yog lawv lub maiv tsom, maiv tsom bi too. Ces no ces lawv qhib roog tag lawm, lawv los hais zaj qhib roog hauv tsev tag ces lawv npaj nkag lawm hauv tsev lawm yog. Peb saib me ntsis ntxiv thiab, thaum lawv nkag mus rau hauv tsev lawm kuv mam tsis thaij rau nej lawm. Kuv yuav tsis thaij lawm rau qhov tias yog lawv nkag rau hauv ces sab hauv tsev tsaus ntuj thiab ces yuav tsis thaij tau rau nej na. Peb tsis yog kuaj tau nyiaj, peb lam kuaj tsam nej mob vis zub, peb sawv daws mob vis zub peb tuag tag ces lawv sawv daws ho pom xwb. Nyob hauv no mas tsuas nyob ib zaug mas nyob ib txhis os tsis tau tuag li os. Lam hais lus tas laus ua si xwb, txhob xav li cas na. Sawv daws na. Lawv tab tom lom zem ntws li no na, tab sis ces lawv haus cov cawv no tag ces tag na, no yog cawv na. Ntshai os. No pom ces tau yug xwb, no tsis pom ces nug. Tseem muab cov laus coj cov laus pom ces nug na. Lawv los txog qhov rooj dai qhov rooj. Npab tshau tuaj npab tshau laus tshau lawm dai qhov rooj no. Yog. Es koj mus ib zaug nrad los es koj tau qhov ko. Ua mas tsim nyog mus tias lwm zaug rov qab mus na. Tag li no lawm xwb na, zaum no ces lawv tau mus rau tsev ces npaj noj zaub noj mov tam sim no xwb na, noj pem thaj lawm. Sawv daws na, ces tsis thaij rau nej lawm na, thaij li no xwb os. Peb mam sib ntsib dua rau lwm qhov dua, kaj ntug kuv mam coj rov qab coj nej saib ib chim xyeej siab no ces thaum lawv noj piam thaj yog hauv tsev pom kev no ces kuv mam mus thaij lawv noj piam thaj rau nej saib na. Yog tsis pom kev no ces kaj ntug kuv mam thaij lawv noj thiab npws rau nej saib xwb. Coj nej los peb ntsib xwb, ua tsaug. Noj piam thaj no has koj tias noj piam thaj. Nrau nyuj kub dai nyuj tw na. Nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo. Yuav haus tshoob mas mam tau na. Haus yeej, koj haus yeej ces los kuv muaj yeej haus. Npawg, koj haus ib ntsis, haus tsis tag kuv mam kheej os. Li Zaum no peb noj piam thaj lawm ces no ib rooj piam thaj lawm, tab sis tsaus tsaus ntuj thiab yom, pom tsis tshua zoo, pom tsis tshua zoo ces ho npawg. Nej peb mus saib lawv tso nyuj. Tus no hais no yog tus tuam kab na, tus yog hais zaj, zaj no yog zaj tso nyuj na, sawv daws na. Tus ywj kab yog tus no, tus tus mej koob yog tus no, tus lwm mej koob yog tus rov thaum ntej no. Tus vauv, tus phij laj. Me nab, tsev koj mus ua si. Mus ua si os. Ua si os. Nab tsev koj rau tij laug, tsev koj rau tij laug hu. Tus nyuj sawv daws. Tus no tus ua luag, khob lawv qab yog khob ua luag na. Coj nej peb los saib lawv no pem thaj li no xwb rau qhov tias pom tsis tshua zoo thiab. Pom tsis zoo thiab ces coj sawv daws los saib no xwb. Kaj ntug tom kev mam coj nej mus thaij. Tab tom yuav tus daj luag, tus ua luag, tus meej koob tuaj. Ces coj nej sawv daws saib no xwb na, sib ntsib dua rau lwm qhov video dua, kaj ntug mam thaij rau nej saib ntxiv na.